Imaynatam golta qaparirqanki? Goleaptin. Animal. Gol! Gol Chankas atirparin. Yaykurparin gol Chankaspa. Winarparin. Gol yaykurun. Ay, gallinata ganarunchik. Chaychu chay tricampeón. Chaychu chay tricampeón. Viva la U, tricampeón. Te he ganado. Por ahora, por ahora, por ahora. Gol, gol, Ahora que hable. Kawsachun la U. Pero te hemos ganado. Chaynatan haytana novelas-piqa bolata. Kusa. Warmichayki rinki. Warmichay iskaychayku rinki. Gol kaptin imaynatataq iskaychayki chaparinki chaper. Chankas! Chankas! Yaykurparin Chankasninchikpaq andas wallpachakuna llakiwan karun papay. Yaykurparin. Mi corazón está partiendo, mitad Chancas y mitad la U. Oreja, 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 mana aparecinchu. Mana. Mana. La Ukuna pukllayta atisqachu manachu? Mana atinchu. Mana. Mana atinchu. Orejata rikumurankichu? Rikumuni. Allintachu pukllasqa? Allinta pukllasqa. Ah, tricampeonkunata llallirunchik, papá. Atisqakuchu? Mana atinkuchu. Mana, papá, lataykacharachimunchik. La Uchu kanki Chankaschu? La U-miki papá, pero como gran apurimeño, Chancaspas riki, kanchitaqmi riki, andavalino hina. Chankaskuna. Chankaskuna. Llalliruwanku. Ay, ay, ay. Bien ganado, papicho. Kawsachun la U. Kawsachu, papi. ¿Sabes quechua? Te enseño, te enseño, te enseño. Ya, enséñame. Ya. Chancas. Chancas. Llalliruwanku. No, pe, tampoco Tampico. Estamos contentos con el triunfo. Kusa. Y por ese gusto voy a tomar mi caldo de gallina. Pechito. Nada más. Tú sabes, en el fútbol no hay lógica, kawsachun Chancas. Wawaykichu? Niswa waymi. Pipas suwarunmantaq la Ukunata qaparunman. Mana charjanqa riki suwa warmay suwaqchu amuchkanki. Pero aparunman munay chakachkaway.